Taru gesing kawiaktianipun prasida kaanggén pamargi ngarepin pikobet palemahan sakadi pemanasan global. Kawéntenan gesing ring Bali taler nénten prasida lempas sareng adat budaya wiadin agama. Taru gesing majanten tengen pisan tumbuh saihang taru tiosan. Mawinan dahat becik kanggén panghijauan. Gesing taler ngamedalang oksigen sané ageng imbangang sareng taru sané tiosan, mawinan katureksain prasida kaanggén pamargi ngarepin pikobet palemahan sakadi pemanasan global. Majeng krama Bali, gesing wantah tetanduran sané madué nilai ekonomis, santukan pangarsa pasar dahat ageng. Wakil Bupati Badung Ketut Suyasa maosang, gesing kawéntenanipun dahat mabuat. Tiosan mabuat majeng kelestarian palemahan, gesing taler nénten prasida lempas saking parikrama adat budaya wiadin agama ring Bali. Jadi ini upaya pelestarian lingkungan sangat luar biasa, dan bambu di Bali ini untuk kepentingan adat, budaya, dan agama juga sangat dibutuhkan, ya, dalam kegiatan adat, agama, dan budaya itu sendiri. Sehingga demikian ini juga otomatis, selain pelestarian lingkungan juga dalam rangka pelestarian ajegnya nilai tradisi adat agama itu sendiri. Sangkaning kawéntenan gesing ring Bali dahat mabuat, samian angga mawit saking pemerintah, swasta wiadin krama Bali kaptiang nyarengin nyaga kelestarian tetanduran puniki. Winata, Bali TV.